So hey guys, welcome back to my new video. No title dai thumbnail no sen mukhen tini video tamo tini ke Sunday ke darani bu office bondo ke manositong ke ba suru guni tet tini mar khesiari bu phai ke anadi he tong thok tok mai sin no bos moi tong ha motai thanai subang ponno adar sarunani bangoi kairu kha pon ke tinjona manasina rokjak. So guys, nongwa phungo ke siari phungere khena di satung bhai ke rokha eta ke gari u phaisok ke keseni pondok da pai nai ready ong senta. So guys, tab ge sung thangse nai abai kusuk phaijak dai kumui bai ke an kanai bai go yang ke ama babu ka kha manno basuni bisla masa boke ani loge mang sok mai tong ke bonak pan saita motayo hawa ke ayang saga ke abai okrabai abai sar borok ke thanglia borok ni manositong hnoi songke joma thanai manita ke manasai tongke thamaya ke buka abai kusuni sajuk tab ke sung thangsinai ke nai tong dita songke bag bai thanai moi bai sini para rasta kaisa famous songjak ambi sung thangtongo rongno nongai agi tabu ke thanale udai prosok painai kumuni bagno kisa was play rinarai ina motayo payo bak poriskar ke tangai arok nang pijak sini yang wati rok bawoi. So guys, tab ke sung sapai nai tak yakong yak suinai motai krominai kasas nai da sarok kising dara kon ama kon ke lainon basa pajak tini lain bu kolong ma pon nei kol kai kono isung chares na winai thasai ke tabuk saga paising i jaga o hinke nokbar thanda thanda sibu toigana ni jare tongthok pa boi tongo nirok iro borok busuk jam nogoi mankhana satungbo mar khoi tongkha tiles rok jani jare waise yakong se khammani hayong thongkha. Guys, tabuk khe motai rok khulum painai kisa asuk laijak 1.5 ঘন্টা hairok nangkha laino basamani haibano song pojok khlainai tongkha ta ke khulum khai tak sokha motai khulumani batai khumabo ediba ire kai borok busuk birong tongkha yang ke ama asukjak dara asukjak mano asukjak ekuni jani ke sabujani ira soi tongkai ga babu ke khulum painai sa nongoi thongkha tola paising saimne do bono sabujani ke angke onek din ni pore tini video khaijago kenrok sabut khai tongdi ang time mantro kenrok bai video share khainani try khlainai abo ke rojos nong lainani nai tongo manno bai ang camera rok je kono jaga thangke emo mangnongo ani favorite saboni favorite sari man paidi direct nogo phainai sini jati gosti rok no invite hoinai mai chapai paika kitono chapainai kirtan bu khainai no keba kirtan phairuka amani dol no kirtan ke naitongni borok mo samani rok ini video noiro nong thak sinai next vlog malai ni hambai.